Раськень ломатнень вейке келень эрямонь чувтост. Те смустень кемекстазь варштамось пракшны кезэрень валтнэнь юронтень. Александр Данильчев неть од ломатненень, конат пачкодсть малавикс минек раськень республикатнестэ, Комистэ, Удмуртиясто, Марий Элстэ ды Финнэнь Масторсто. Александр Данильчев течи вети од ломатненень урок, конат пачкодсть малавикс минек раськень республикатнестэ, Комистэ, Удмуртиясто, Марий Элстэ ды Финнэнь Масторсо. Тиринь келенек эжди эйсэнек свал, истямо тевась течи. Нама, лембечи канды истят валтнэ ды валрисьметне, мезесь канды кеняркс. Уроксонть тонавтневить сехте эрявикстнэ ды сехте свал вастневицятне. Шумбрачи! Еще раз. Шумбрачи! Еще раз. Шумбрачи! Вастомазонок! Еще раз. Вастомазонок! Вастомазонок! И третий раз. Вастомазонок! Эрзянь келень тонавтнемась эскельксэнть саемась ушодови сеть юртнэстэ, мезесь вейсэнди весе финно-угратнень. Те местоимениятнестэ, ловномастонть, числительнойтнестэ. Кунсолодо тынсь, кода гайгить сынь удмуртонь, коминь, маринцэнь кельтнесэ. Вейке, кавто, колмо, ниле, вете, кото, сисем, кавксо, вейксэ, кемень. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, 10. Итат, кокот, кумат, налат, визат, кудат, шамат, кадаши, нешалу. Сюкпря. Вейке келенть содазь седе шождасто карми молеме лията кельтне. Тень парсте содасы финкась Санна Хейнонен. Рузонь келесь эзь изнявт, а вана эрзянсесь, келя, валанясто совась эрямозонзо. Финнтнэнень аволь пек стака тонавтнемс эрзянь кель. Мон истя арсян, тосо ули ламо вейкень валт, ды грамматикасояк ули вейкень, кода меремс, вейкень истямо, но, но неяви, што теяк вейкень ули. Мезе малавикс теить эйсэнек? Ну, паряк, ташто глаголт улить. Финнэкс минä teen, а эрзякс мон теян. Финнэкс minä näen, эрзякс мон неян. Саемга истят улемс, olla, кандамс, канта. Тиринь кельсэ гайгиця мультфильмат, морот, валрисьметь. Те пек вадрясто совавтовить уроктнес, ды весемесь кармавты а сиземс. Налксезь налксевсь Александр Данильчевень уроксонзояк. Куш истямо аудиториясо сон васенцеде, видькстась, эрявсь тензэ арсемс, кодамо лувсо ветямс уроконть, ломантненень, конат васенцеде кармить марямо эрзянь кельсэ валтнэнь. Меельце шкасто сеедьстэ савкшны ютавтомс истят вастовомат ломантнень марто. Улить васняяк эйкакшт, конатнень марто ютавтан вастовомат эрзянь келень содамочитнень лангс ванозь, тонавтан эйсэст эрьва кодат валтнэнь. Теде башка улить ломанть, конат содыть келенть. Васняяк тесэ понгить ломанть, конатне а содасызь келенть. Содасызь эрьва кодамо ломанесь финнэнь-угрань эсь тиринь келензэ. Те вастовомантень анокстамсто бажинь мукшномс эрьва кодат валт, эрьва кодат сюлмавкст, конатне вейсэндить минек раськетнень ды теде башка вана те стакачись, арсян, ульнесь васняяк те вастовомантень анокстамсто. Неть тонавтницятне колмо недлянь перть Саранскойсэ тонавтнить Суоми масторонь тиринь келенть. Те уроконть мельга, ней свал эрзятнень марто вастомсто кармить ёвтамо шумбрат ды вастомазонь валтнэнь. Теде башка кармить содамо, кодамо смусть канды ялга валоськак. Вейке, кавто, кирда, лавто, Колмо, ниле, судо, пиле, вете, кото, кедень, кавто, сисем, кавксо, пильгень, кавто, вейксэ.